Ҫав вӑхӑтра журналистсен премийӗн 2021 ҫулхи лауреачӗсем паллӑ. Аса илтеретӗп, калем ӑстисен пӗрлешӗвӗ кашни ҫулах ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе виҫӗ преми парать. Ҫемен Элкер ячӗллӗ премипе конкурс комиссийӗ икӗ ҫынна хавхалантарма йышӑннӑ вӗсенчен пӗри манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин. Ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӳпе хывнӑ ентешсем ҫинчен хатӗрленӗ материалсемшӗн палӑртнӑ. Алексей Азыльха салтак, вӑрҫӑ ачисем кӑларӑмсем хатӗрлесе ертсе пырать, хыпарсем валли патриотла темӑпа сюжетсем ӳкерет. Унсӑр пуҫне вӑл чӑваш кинопа пӗрле пӗлтӗр «Тӑшман ури кунта ан пустӑр» илемлӗ документлӑ фильм куракансем патне ҫитерчӗ. Ҫавӑн пекех Элкер премине Етӗрне районӗн Ӗҫ ялавӗ хаҫат редакторне Лилия Петровӑна чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе ӗҫ ҫынни ҫинчен ҫырнӑ материалсен ярӑмӗшӗн пама йышӑннӑ. Николай Никольский премине Хыпар хаҫат корреспонденчӗ Валентина Богодерова тивӗҫнӗ. Комисси унӑн республикӑри интернационаллӑ ҫемьесем ҫинчен ҫырнӑ статйисене пысӑка хурса хакланӑ. Леонид Ильин ячӗллӗ премие те иккӗн пайланӑ Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗн институчӗн наука ӗҫченӗ Алексей Леонтьев, Аркадий Айдак пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен кӑларнӑ кӗнекешӗн тата республика хаҫат корреспонденчӗ Владислав Николаев ялсен аталанӑвӗ пирки хатӗрленӗ паха материалсемшӗн.